Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстон ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕндзӕн Запорожьейы областы районтӕн. Сӕйрагдӕр та социалон-экономикон къабазы райрӕзты фарстаты. Ахӕм амынддзинӕдтӕ Сергей Меняйло радта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Цавӕр хъуыддӕгтӕм аздӕхтой се ргом хицауады уӕнгтӕ, радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕны, уый уынынц цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ уазджытӕ дӕр. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕмӕ гӕсгӕ та аив кӕнынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Сентябрьмӕ хъуамӕ сцӕттӕ уой. Ӕмӕ нӕм ис ацы аз 120 сывӕллоны, уыдонимӕ фӕкусӕм ӕрвылбон дӕр. Баулӕфын ӕмӕ ма алывӕрсыг зонындзинӕдтӕ райсын цымыдисаг куыд хъуамӕ ма уа. Тӕмисчъы кусы сывӕллӕтты лагерь «Хохаг». Иу фӕлтӕрмӕ фӕсивӕд суыдзысты арӕхстджындӕр, стӕй ма ног зонгӕты дӕр ссардзысты. Цӕгат Ирыстон баххуыс кӕндзӕн Запорожьейы областы Черниговы районӕн цӕстдариуӕггады бӕрнмӕ гӕсгӕ. Хъӕуы сӕм фӕкӕсынц сӕ социалон-экономикон къабаз сног кӕнынмӕ. Ууыл дзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бабар кодта профилон министрадӕн бригадтӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады системӕ бацӕттӕ кӕной фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн та республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта мобилон медицинон комплекс арвитын. Арӕзтады министрад та хъуамӕ ахуырадон уагдӕттӕм базилынмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнджыты арвита. Бӕстыхӕйттӕ хъуамӕ сцӕттӕ уой фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Черниговы районы скъолатӕ ӕмӕ библиотекӕтӕм арвитдзысты ӕппӕт хъӕугӕ ахуырадон ӕмӕ аивадон литературӕ. Дзырдтой ма ӕхсӕнадон транспорт сног кӕныны тыххӕй дӕр. Дзӕуджыхъӕу райсдзӕн 32 ног автобусы. Уымӕн 300 милуан сомӕн субсидитӕ радих кодтой. Автобустӕ ӕрбахӕццӕ уыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Республикӕ уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ райста федералон бюджетӕй иу миллиард сомы бӕрц. Сергей Меняйло бабар кодта августы кӕронмӕ бӕстыхӕйттӕ аразыны тыххӕй контракттӕ бафыссын. Программы или все объекты, которые не будут законтрактованы до 1 августа этого года, это по дополнительным деньгам, которые выделены, значит, деньги уйдут в федеральный бюджет и будут перераспределены. Минсельхоз – это ваши три, четыре объекта. Это детский садик в Батако и три водовода, ну и так далее. Посмотрите, уважаемые руководители органов исполнительной власти, что еще не законтрактовано. Адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институты сӕрдыгон скъола фыццаг хатт кусы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ нысан бӕстӕйы регионты туристон ӕмӕ инвестицион гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Мадзал цӕуы республикӕ ӕмӕ адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институты ӕмгуыстады фӕлгӕты. Бафыстой йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Анатолий Таркунов. Сӕрдыгон скъолайы архайынц адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институты дыууын студенты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты, Хӕххон паддзахадон аграрон университеты 30 студенты. Программӕйы ис лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, семинартӕ, экономикӕ, разамынд ӕмӕ туризмы фарстатыл ӕрныхас. Абон архайджытӕ фембӕлдысты Сергей Меняйлоимӕ. Фӕсивӕдӕм радтой фӕрстытӕ, ныхас рауад ӕргом. Скъола кусдзӕн дыууын фарӕстӕм июлы онг. Интеграция, она дает несколько, на мой взгляд, самых нужных для любого человека, особенно для молодого человека, моментов дает. Какие? Первое – это знакомство, да? И прямое общение. Второе – это опыт. Когда мы с Анатолием Васильевичем встречались, мы договаривались над тем, чтобы Вот, вот в этой интеграции это обмен опытом, обмен опытом, обмен знаниями, знаниями, обмен программами обучения. Это очень важно сегодня для наших вузов, вузов нашей республики. Цӕгат Ирыстон уӕлахиздзау сси горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Нӕ республикӕ рамбылдта ӕртӕ къӕпхӕны. Фыццаг хатт «Историческое поселение» номинацийы рамбылдта Нары хъӕуы проект. Номинаци «Малые города»-йы уӕлахиздзаутӕ систы Ӕрыдон ӕмӕ Дигора. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны хуыздӕр проекты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст арӕзт цӕуы 2018 азӕй фӕстӕмӕ Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Сӕрмагонд программа «Формирование комфортной городской среды» ӕмӕ конкурс «Малые города исторические поселения» руаджы ныридӕгӕн саив кодтой бирӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ахӕм конкурстӕ фадат дӕттынц адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕ банывыл кӕнын, ног парктӕ, сквертӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразын, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Бӕласы талатӕ садзын, кълӕстӕ ӕфснайын, мадзӕлттӕ аразынмӕ хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Паддзахадон Думӕ сразы скъолаты ӕхсӕнадӕн хъӕугӕ фӕллойады закъонимӕ. Иумӕйаг куыст кӕддӕриддӕр ӕнгом кодта адӕмы, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой. Фӕсивӕды куыстыл фӕцалх кӕнын ныр уыдзӕн хъомылады ӕнӕмӕнг хай. Депутаттӕ сӕрмагонд гӕххӕтмӕ бахастой сӕхи ивддзинӕдтӕ. Уыимӕ ма сног кодтой скъоладзаутӕн ӕвзист майдантӕ дӕттыны хъуыддаг. Скъолаты ма фӕзындзӕн ног предмет – ӕдасдзинады ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны бындурон зонындзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕм скъолайы ныридӕгӕн байгом кодтой технологи ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинады кабинеттӕ. Практически во всех школах сейчас появляются кабинеты домоводства, как назывались они ранее, сейчас это кабинеты технологий, где и мальчики, и девочки могут научиться стругать, ну, столярничать, плотничать, где мальчики и девочки будут знакомиться и с армией, что она из себя представляет, кто такие командиры, кто такие рядовые, кто кому подчиняется, какое количество людей в армии. Алагиры районы донуадзӕн хӕтӕлтӕ ивыны куыст цӕуы ӕмгъуыдӕй тагъддӕр. Уый тыххӕй кусӕг балцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фехъусын кодта цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Сараздзысты донцъирӕн лӕц, йӕ дӕргъ уыдзӕн 14 километры. Скусын ӕй кӕндзысты Фыййагдоны. Поселоккӕй Гуысырайы доны гуырӕнты онг ауадздзысты коммуникациты 17 километры. Регионалон программӕйы фӕлгӕты дыууӕ проекты райрӕзтӕн рахай кодтой миллиард сомӕй фылдӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой иннӕ азы кӕронмӕ. Хӕтӕлтӕ сты нӕ бӕстӕйы уагъд, дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2025 азы кӕронмӕ Алагиры районы бакусдзысты фондз проекты райрӕзтыл. Сӕ иумӕйаг аргъ 3 миллиард сомы бӕрц. Мы сейчас подписываем соглашение с Москвой, и в ближайшее время тоже будет открыто финансирование. Это реконструкция систем водоснабжения города Алагир и близлежащих равнинных сел. Туда входит 9 населенных пунктов. Мы вот ту воду, которую мы будем подавать, добывать и подавать туда вниз на равнину, мы еще постараемся подать питьевую воду и в несколько населенных пунктов Ардонского района, такие как Кадгарон в планах у нас, Рассвет, Равнинный Фиагдон, Нарт и Мичурина. Считаю, что вот эта реализация нам позволит этих проектов наконец-то наладить нормальную подачу питьевой воды, отказаться от этих сомнительных водозаборных сооружений в районе города Алагир, которые сегодня, откуда сегодня подается питьевая вода, и тем самым наладим подачу питьевой воды и обеспечим качественной питьевой водой население Алагирского района. Дзуапдӕттӕг министр Таматы Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ Алагиры районы доны хызӕгты 80% уыдысты заууат уавӕры. Ныр коммуналон инфраструктурӕйы модернизацийы регионалон программӕйы руаджы хӕрзхъӕд нуазыны донӕй сифтонг кӕндзысты 40 000 адӕймагӕй фылдӕры. От Гусаринского водовода до Зуарикава прокладывается труба 630. И вот на данный момент проложено 1,5 километра, всего около 9 километров. километров у нас участок. Сроки, вот, погодные условия вот, пока влияют очень на нас. Но будем стараться в срок выполнить эту работу. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы саив кӕндзысты 19 ӕхсӕнадон бынаты. Кӕцыдӕр фӕзуӕттыл ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Скверты ивынц асфальт, бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ. Хуры тӕвдӕй бамбӕхсӕн уыдзӕн цъӕх бӕлӕсты аууоны, изӕрыгон та сыгъдӕг уӕлдӕфӕй аулӕфӕн. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм цавӕр ӕхсызгон ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны тыххӕй ме мкусджытӕ радзурдзысты. Къахвӕндӕгтӕ баихсыдысты, сӕ алыварс та нӕ рухсгӕнӕнтӕ уыд нывыл нӕ бырондӕттӕ. Ахӕм уавӕры ӕрӕджы дӕр ма уыд Къостайы проспект ӕмӕ Леваневскийы номыл уынджы тигъыл цы сквер ис, уый. Ныр дыууын азӕй фылдӕр зылд кӕмӕ нӕ уыд, уыцы фӕлладуадзӕн бынат ног ахорӕнтӕй цӕхӕртӕ скалдзӕн. Нырма уал къахвӕндӕгтӕ дурӕй сӕхгӕдтой ӕмӕ сарӕзтой рухсытӕ. А сейчас мы очень рады тому, что проводятся вот эти масштабные мероприятия по благоустройству нашего района. Одно то, что у нас район, можно сказать, спальный, очень много детей. И по проекту, который я видела, показано, что будет детская площадка. Очень хорошо. Детям будет где поиграть. Ну и, в принципе, будет красиво. Доваторы проспект ӕмӕ Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы тигъыл цы сквер ис, уым куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ӕрмӕст ма дзы баззад бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ сӕвӕрын, бӕлӕстӕ ӕмӕ дидинджытӕ ныссадзын. Уӕдӕ Калинины уынджы цы аллей ис, уый дӕр ноггонд цӕуы. Рухсы цӕджындзтӕ ӕмӕ электрон хызӕгтӕ цӕттӕ сты, ныртӕккӕ кусджытӕ ӕвӕрынц асфальт. Дзӕуджыхъӕуы хӕрзфиппаинӕгтӕй иу Терчы былгӕрон. Ам уал аразынц ӕнцойгӕнӕн къул бетонӕй. Дарддӕр дзы фӕзындзӕн ног фӕлгӕсӕн фӕзуат. Рацараздзысты техникон хид. Сӕйраг хъуыды дыууӕ былгӕроны баиу кӕнын. Проведены работы по ремонту лестничного марша. В этом году мы откроем старый пешеходный мост, который долгое время принадлежал Электроцинку. На сегодняшний момент он передан городу. Половина, в принципе, уже подходит к концу благоустройства. Срок исполнения контрактов у нас запланирован на 1 сентября. То есть до 1 сентября мы должны все общественные территории благоустроить. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы саив кӕндзысты 19 ӕхсӕнадон фӕзуаты. Ӕппӕт куыстытӕн дӕр сӕ нысан у иу – цӕрджыты цард ӕмӕ улӕфтӕн аккаг уавӕртӕ саразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы йӕ тӕмӕны ис фӕсивӕдон дзӕбӕхгӕнӕн кампани. Медицинон, ӕфсӕддон цӕттӕдзинад, хъӕзтытӕ, лекцитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Ахӕм программӕ бацӕттӕ кодтой лагерь Хохаг-ы. Фӕсивӕд сӕхи куыд ӕнкъарынц, уый базонынмӕ нӕ уацхӕсджытӕ абалц кодтой Тӕмискъмӕ. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Сӕрдыгон улӕфӕн бонтӕ афтӕ арвитын, ӕвӕццӕгӕн ма алкӕй дӕр бафӕндид. 130 адӕймаджы адих кодтой цалдӕр къордыл. Хохаг лагеры сӕйраг нысан 18 боны арвитын пайдаимӕ. Сӕ фӕллад уадзынӕй уӕлдай ам сабитӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ базонынц. Уый тыххӕй сын сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой егъау программӕ. Хохаг алкӕмӕн дӕр зонгӕ у, фӕлӕ ацы аз нӕ куыст кӕнӕм мӕнӕ ам ӕхсӕнадӕй куыд зӕгъынц, стыр Тӕмисчы. Стыр Тӕмисчы, уымӕн ма дзы махӕй уӕлдай ма дзы кӕнынц улӕфгӕ, ну, карджын адӕм дӕр, сӕ фӕллад уадзынц, сӕхи дзӕбӕх кӕнынц. Ӕмӕ нӕм ис ацы аз 120 сывӕллоны, уыдонимӕ фӕкусӕм ӕрвылбон дӕр. Ам ацы бӕстыхайы ис, мӕнӕй уӕлдай ма дзы ис разамонӕг, сӕхи комкоммӕ сӕхи разамонӕг ам чи кусы, уый Гатиты Беллӕ. Уый ӕххуысы фӕрцы цыдӕриддӕр ам цӕуы, ома уыимӕ хъуыддаг фарст алыг кӕнӕм, ме дарддӕр та уже мах сывӕллӕттимӕ сырӕзын кӕнӕм. Фӕсивӕд ахуыр кӕнынц Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы истори ӕмӕ культурӕ, уӕрӕхдӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ бӕстӕзонынады, туризм ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Уымӕй уӕлдай ма ахуыртӕ цӕуынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинадӕй. Основное, на что мы делаем упор, это военная топография, ориентирование на местности, так как это молодежно-краеведческий туристический лагерь. Помимо этого мы проводим начальную военную подготовку устройства автомата Калашникова, сборка-разборка, снаряжение магазина. Помимо этого мы проводим военно-тактические игры, это лазертаг. И дополнительно мы обучаем детей пилотированию дронов. Сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, квесттӕ ӕмӕ экскурситӕ, ерыс кӕнынц нӕртон хъӕзтытӕ ӕмӕ зонгӕ кӕнынц алы къабӕзты фӕлтӕрдджын специалисттимӕ. Уыдон фӕсивӕдӕн кӕсынц лекцитӕ. Ахӕм программӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ хъуамӕ куыд нӕ фӕцӕуа. Ам тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ам ис дзӕбӕх хӕринаг, алцыдӕр нӕм вӕййы хорз, лекцитӕ нын фӕдзурынц алы бон дӕр, зарядкӕ. Ӕз ам алкӕимӕ дӕр базонгӕ дӕн, ссардтон бирӕ ног ӕмбӕлтты, мӕ мын ам у тынг хорз. Квесты у нас бывают, особенно процедуры массажа хорошие делают, ванны очень полезные для здоровья. Здесь достаточно объемная и большая образовательная программа. Условия здесь достаточно хорошие, сдружился. Это самый важный аспект нахождения здесь, что ты находишь большое количество друзей, которые в дальнейшем будут с тобой иметь связь. Ахуыртӕй уӕгъд рӕстӕг хъӕзтытӕ, волейбол, бадминтон, футбол. Ам та фӕсивӕд сарӕзтой хъазт, цӕгъдынц националон инструменттыл, зарынц ӕмӕ кафынц. Ноджы ма фӕсивӕд ахуыр кӕнынц дронтӕ ӕмбырд кӕныныл, наукон-техникон фӕзты зонгӕ кӕнынц виртуалон дунеимӕ. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр уайтагъд бамбарынц. Лагерь арӕзт цӕуы ӕрвылаз, архайджыты нымӕц та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.